Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дриаты Энверы рухс ном сӕнусон кӕнын президент йӕ къух бафыста барамындыл. Парламенты радон сессийы цы фарстытӕм ӕркастысты депутаттӕ? Бузныг ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ президент фембӕлд Симды коллективимӕ. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ рахицӕн кӕнын, паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕм ӕркастысты хицауады уӕнгтӕ радон рабадты. Хайад дзы райста нӕ исӕн къорд дӕр. Хицауады рабадт ӕркастысты ивгъуыд аз чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзтӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕныны фӕдыл бюджетон хӕрдзтӕ сыххӕст кӕныны фӕдыл экономикон райрӕзты министр ӕрдзырдта ацӕугӕ азы бӕрӕггӕнӕнтыл. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ фонды бюджеты ӕфтиӕгты иумиаг нымӕц уыд 49 милуан сомӕй фылдӕр, уый та у нывӕзтмӕ хаст цы нымӕц ӕрцыд, уымӕн йӕ 101%. Программӕйы фӕлгӕтты растыл нымад ӕрцыдысты 61 бизнес-проекты, уыдонӕн сӕ фылдӕр сты хъӕууон хӕдзарады къабазы. В 2023 году из одобренных попечительским советом фонда бизнес-проектов поддержку получили 61 проект на общую сумму 66 миллионов 100 тысяч рублей. В сфере сельского хозяйства было выдано 45 кредитов на сумму 40 миллионов 600 тысяч рублей. В сфере услуг 14 кредитов на сумму 13 миллионов 300 тысяч рублей. В сфере производства 8 кредитов на сумму 7 миллионов 900 тысяч рублей. В сфере туризма 3 кредита на сумму 3 миллиона 500 тысяч рублей. В сфере торговли 1 кредит на сумму 800 тысяч рублей. Хицауады уӕнгтӕм хъӕлӕсӕй растыл банымадтой паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарст. Доклад бацӕттӕ кодта куыст ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министр Гаглойты Олег. Уый куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй рабӕрӕг иуӕй-иу уагӕвӕрдтыл ногӕй бакусын кӕй хъӕуы, уый. Штатная единица на государственной гражданской службе не подлежит дроблению, и она должна быть представлена всегда в целом виде. Кроме того, были упущены, в 10 статье были упущены классные чины юстиции, дипломатические ранги. Мы предлагаем их включить. Фиппаинӕгтӕ ма ӕмбӕстагон службӕгӕнӕгӕн бар дӕттынц йӕ службӕйы сӕрибар рӕстӕджы ӕндӕр бынаты дӕр кусын, кӕд ӕмӕ уый паддзахадон службӕйы куыст нӕ уыдзӕн, уӕд. Предлагаем конкретизировать 11, 13 статью, прошу прощения, в которой конкретизируется, что государственному гражданскому служащему разрешается выполнять иную оплачиваемую работу в свободное от гражданской службы время, если на это не будет, если это не будет другой работой на государственной гражданской службе. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады хӕстӕ куысты ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрадмӕ адӕттыны фӕстиуӕгӕн ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд гуырцӕй 16 азы онг пособитӕ снысан кӕныны ӕмӕ фидыны уагӕвӕрд сфидар кӕныны уагӕвӕрдмӕ дӕр. Как мы все знаем, полномочия по соцблока из Минздрава передаются в Минтруд. В связи с этим необходимо откорректировать четыре постановления, касающиеся порядка назначения выплат единовременного пособия при рождении ребенка в республике, ежемесячного пособия при рождении ребенка до достижения им возраста 1,5 лет, ежемесячного пособия на каждого ребенка до достижения им возраста 16 лет и ежемесячных денежных выплат семьям, имеющих четырех и более детей. До сегодняшнего дня этими выплатами занимался Минздрав соцразвития. Предлагаем, как и в России, передать выплату данных пособий в Социальный фонд Республики Южная Осетия. Хицауады уӕнгтӕ ӕркастысты ӕмӕ растыл банымадтой Республикӕ Хуссар Ирыстоны тӕрхонгӕнджыты статусы фӕдыл законы проект, кӕцы сӕм ӕрвыст ӕрцыд республикӕ Уӕлдӕр тӕрхондонӕй хатдзӕгтӕ йын саразыны нысанӕн. Юстицийы министр Джиоты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ законы проектмӕ хаст ӕрцыдысты барадон нормӕтӕ, кӕцытӕ бӕлвырд кӕндзысты тӕрхонгӕнджыты статус. Уымӕй уӕлдай ма законы проект бӕлвырд кӕны тӕрхонгӕнджыты квалификацион аттестаци ӕмӕ сын квалификацион къластӕ раттын уагӕвӕрд фидар кӕны куыд тӕрхонгӕнӕг, афтӕ куысты стажы нымайыны хицӕндзинӕдтӕ ӕмӕ йын цӕрӕнбонты ӕрвылмӕйон фиддонтӕ снысан кӕныны фарст. Его предусматривает приведение правовых норм, регулирующих статус судей в Республике Южная Осетия в соответствии с действующим законодательством. Подробно регламентирует вопросы отбора кандидатов на должность судьи и требования к ним. В него внесены нормы, обязывающие судей представлять сведения о доходах судей и членов их семей. Подробно регламентируются вопросы дисциплинарной ответственности судей. По итогам изучения указанного проекта закона, замечаний и предложений к представленному законопроекту в Министерстве юстиции не имеется. Хицауады уӕнгтӕ ма сфидар кодтой къласон цинтӕ, фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны цӕстдарды фӕдыл комитеты паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы службӕгӕнджытӕн, финансты министрады, арӕзтады, хъӕууон хӕдзарады, афтӕ ма Цхинвалы районы администрацийы кусджытӕн дӕр. Хицауады рабадты ма ист ӕрцыд фарс Цхинвалы цӕрӕгӕн финансон ӕххуыс бакӕныны фӕдыл, кӕцыйӕн йӕ исад басыгъд ацы аз февралы мӕйы. Плитьяна Гуыззытаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Евразиаг экономикон цӕдисӕй иумиаг таможнӕйон тарифты суагъӕй ратификацийы фӕдыл законопроект. Ацы фарстмӕ сӕйраджыдӕр ӕркастысты парламенты абоны сессийы. Депутатты иу хаймӕ растыл банымадта Мулдарты Гарри, Санахъоты Давид ӕмӕ Медойты Дзамболатӕн сӕ уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинады фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Совет ӕмӕ Паддзахадон Думӕмӕ цы сидт сарӕзтой, уый. Парламенты сессийы ӕркӕсыны нысанӕн бюджет ӕмӕ хъалонты фӕдыл комитеты сӕрдар Джиоты Елена раразмӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы архайӕг таможнӕйон пошлинӕйы тарифтӕ ӕмӕ Евразиаг экономикон цӕдисы иумиаг таможнӕйон тарифтӕй пайда кӕныны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ацы тарифтӕм рахизыны уагӕвӕрды фӕдыл Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн суагъӕй ратификацийы фӕдыл законы проект ӕмӕ депутаттӕ банымадтой растыл. Парламент Республики Южная Осетия постановляет принять закон о ратификации протокола между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией о порядке перехода республики на применение ставок единого таможенного тарифа и АЭС ставок таможенных пошлин, действующих в Российской Федерации. Направить настоящий закон президенту Республики Южная Осетия для подписания и опубликования. Настоящее постановление вступает в силу со дня его принятия. Председатель парламента Республики Южная Осетия Алан Юрьевич Евразиаг экономикон цӕдисы иумиаг таможнӕйон тарифты суагъӕ бандавдзӕн ӕрмӕстдӕр нӕ республикӕмӕ ласт цы базайрӕгтӕ цӕуынц, уыдонӕн сӕ 5 процентыл. Ацы тарифтӕ бандавдзысты ӕрмӕстдӕр ӕртыккаг бӕстӕтӕй ласт цы базайрӕгтӕ цӕуой, уыдоныл. Евразиаг экономикон цӕдисы иумиаг таможнӕйон тарифы закъонадмӕ рахизын бӕрӕг фӕтагъддӕр ӕмӕ фӕхуымӕтӕгдӕр кӕндзӕн таможнӕйон документтӕ сфидар кӕныны процедурӕ. Депутаттӕ ма растыл банымадтой Республикӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл таможнӕйон цӕстдарды къабазы Уӕрӕсейы Федерацийы закъонад ӕмӕ Евразиаг экономикон цӕдисы барты архайды фӕдыл республикӕйы закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны закъоны проект. Нӕ фӕивдзысты рог автомашинӕтӕ сӕ растамошкӕйы ӕргътӕ дӕр. Закон о действии права ЕАЭС и законодательства Российской Федерации в сфере таможенного регулирования на территории республики принят еще в октябре 2022 года. И данный проект предусматривает возможность для нашего правительства устанавливать ставки таможенных пошлин и налогов при ввозе физическими лицами на территорию республики транспортных средств для личного пользования. Сессийы хайадисджытӕ ма райстой сидт Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Совет ӕмӕ Паддзахадон Думӕмӕ депутаттӕ Мулдарты Гарри, Санахъоты Давид ӕмӕ Медойты Дзамболатӕн сӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагдзинад айсыны фӕдыл. Сидты текст бакаст депутат Санахъоты Давид. Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Совет ӕмӕ Паддзахадон Думӕмӕ сидт растыл банымадтой дыууӕ депутаты. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Гаглойты Ацӕмӕз, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан йӕ къух бафыста Ленингоры районы Урчъусаны хъӕуккаг Дриаты Энверы рухс ном сӕнусон кӕныны фӕдыл барамындыл, кӕцы фӕмард Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы. Урчъусаны цӕрджытӕ ӕмӕ ацы хъӕуы скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ куырдиатыл сразы нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ йӕ администрацийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй скъолайы бӕстыхайы сисыл бакӕной мемориалон фӕйнӕг, аскъуыддзаг кӕной ӕндӕр фарстытӕ ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ скъолайӕн радтой Дриаты Энверы ном. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕстаг рӕстӕджы паддзахадон ансамбль «Симд» рахызт ног профессионалон ӕмвӕзадмӕ. Банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан ансамблы коллективимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Мӕскуыйы Чайковскийы номыл концертон залы сценӕйыл артисттӕ бӕрзонд профессионализм кӕй равдыстой, уый тыххӕй сын бӕстӕйы сӕргълӕууӕг загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Президент Гаглойты Алан абон фембӕлд Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» коллективимӕ. Президент сӕм фӕуазӕг ансамблы нӕлгоймӕгты хоры репетицийы рӕстӕджы ӕмӕ сын байхъуыста сӕ аив зарджытӕм. Уый фӕстӕ бацыдысты кафджыты труппӕ цы залы репетици кӕны, уырдӕм. Коллектив сыххӕст кодтой ирон националон кафт «Симд». Паддзахады сӕргълӕг раарфӕ кодта артисттӕн Мӕскуыйы стырдӕр концертон залтӕй сӕ иуы ӕнтысгӕ концерт кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Фӕстӕхуд Мӕскуй куд устут, кӕсӕй нӕ фӕзурдтой. Ӕма сӕ охост, сӕ тӕлзӕгдзийнадӕмӕ мӕнӕ сӕ буснихос кӕсӕй нӕ разурдтой, ӕвӕццӕгӕн. Чи уыдис мӕм, чи костюм адӕмтӕ, ахӕм зын, ахӕм горӕт зын ссарӕн Уӕрӕсе дӕр. Ӕмӕ мӕ бынаты алчидӕр уӕ йӕхи куы сӕвӕра, алчидӕр ныббусыдаид сымах тыххӕй. Мӕ абон дӕр уымӕн ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй уын бузныг дӕр зӕгъӕм, нӕ республикӕ афтӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл, рӕсугъд номимӕ, уӕздан номимӕ кӕдӕмфӕнды куы ныччӕмбойдӕут, уӕд хӕвсы уӕздан ном кӕй ныуазын байдӕут, уый тыххӕй. Фӕстаг рӕстӕджы паддзахадон ансамбль «Симд» рахызт ног профессионалон ӕмвӕзадмӕ ӕмӕ Чайковскийы номыл концертон залы сценӕйыл ахӕм арӕхстдзинад равдисын у ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн. Ахӕм стыр ӕнтысты фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕууы аивадон къухдариуӕггӕнӕджы балетмейстеры ӕмӕ ӕппӕт артистты стыр куыст, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Иумиаг хъуыддаг у художественный руководителӕй дӕр, балетмейстерӕй дӕр, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр уӕ сӕрмагонд лӕппуйӕ чызгӕй сӕрмагондӕй йӕ ахаст иумиаг хъуыдыйӕ куыннӕ уой, цы фыдӕбон кӕнут уиддӕмӕ цы. Ӕмӕ хуыдти ӕрмӕстдӕр мӕн ӕвсы рӕсугъдзинад фенын бойдӕ, бирӕтӕм афтӕ кӕсын бойдӕ. Мӕ уын бузныг уӕ фыдӕбоны тыххӕй дӕр, бузныг уӕ рӕсугъдзинады тыххӕй дӕр. Ӕмӕ нӕ дарддӕр дӕр сыбус кӕнут, ахӕм арфӕ сымах дӕр уӕт ӕмӕ мах дӕр. Зындгонд хуссарирыстойнаг хореографион коллективы концерт стыр фӕд ныууагъта национ зард ӕмӕ кафты аивады. Чайковскийы номыл концертон залы сценӕйыл артисттӕ равдыстой профессионалон цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад ацы хъуыддаг разӕнгардгӕнӕн тых ссис ног ӕнтыстытӕ. То, как вы себя показали в Москве, во всех смыслах, ну, это достойно большой благодарности и большого уважения. У нас Симд начинает набирать обороты, вы сами это чувствуете. Сӕрӕй дӕр нӕ зыдтон, мӕнӕ ерын дӕр журн, мӕнӕ ноджыдӕр зӕгъджа, алчидӕр баст уыдис уӕхиуыл, нӕдӕр министрыл, нӕдӕр президентыл, нӕдӕр сфӕлдыстадон адӕймаг йӕ куысты йӕ уд ӕмӕ йӕ зӕрдӕ куыннӕ бавӕра, адджы фӕстиаг нӕ вӕмбойдӕ, уӕхӕг дӕр ӕй зонут. И то, как вы сейчас развернулись все вместе лицом к своей работе, это заслуживает самой высокой благодарности. Стыр хӕс уын ис, стыр кады мидӕг стут. Мӕ тынг джӕбӕх зыдтон ӕз, что 23 год основополагающий, 24 год хорз райдыдта. Ма афтӕ дарддӕр кӕрӕдзи корзӕн фыццагдӕр мӕ ӕгъдау мидӕг комӕ. Мӕ нӕ кафтӕр уыдис хорзмӕ алшыдӕр. Впереди будет востребована настоящая культура. Мах стӕм шагӕдӕр ирон культура, мӕ ирон ӕгъдауыл хӕст. Мӕ нӕ хъуыддӕгтӕ сты джӕбӕх. Гастролон программӕйы фӕлгӕтты ма бафыст ӕрцыд бадзырд ӕппӕтуӕрӕсеон проект «Мы Россия-йы Хуссар Ирыстоны паддзахадон ансамблы хайадисты фӕдыл. Нас внесли в этот план, ну, как бы на особых условиях, правда, на особых условиях, потому что в этом проекте иностранные коллективы не участвуют. Нас на особых условиях внесли в этот проект. Ацы программӕйы хайадисын гом кӕны ног перспективӕтӕ ӕмӕ йӕ фӕлгӕтты уагъд цӕудзысты гастролон туртӕ Уӕрӕсейы регионтӕм, кӕд сӕ райдайдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Бязырты Стелла, Харебаты Арнольд, Кусраты Тамерлан, Цхуырбаты Вера. Информацион рауагъд абон. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр ӕгъдауыл хӕст уыдысты ӕмӕ абоны онг дӕр ӕххӕст кӕнынц фыдӕлты традицитӕ. Уымӕ гӕсгӕ абон нысан кӕнынц лауызгӕнӕнтӕ. Фынгыл ӕрӕвӕрынц лауызтӕ, хъӕдурдзӕхдон ӕмӕ зырнатӕ. Скувынц Хуыцаумӕ, бафӕдзӕхсынц бинонты, стӕй рухс зӕгъынц сӕ мӕрдтӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Абон изӕры ирон адӕм нысан кӕндзысты фыццаг лауызгӕнӕн къуырийы фӕстӕ та дыккаг. Ацы ӕгъдау нӕ адӕм нысан кӕнынц фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ нымад цӕуы куыд мӕрдты лауызгӕнӕн, афтӕ. Сӕйраджыдӕр ног мӕрдджынтӕ скӕнынц лауызтӕ, развӕлгъау бантауынц ӕнхъизӕн. Ӕрцӕттӕ йӕ кӕнынц ссад донмӕ ӕнхъизӕнӕй. Уый фӕстӕ сфыцынц лауызтӕ ӕмӕ сӕ стулынц нурыдзӕхдоны. Бафтауынц ма йӕм ӕнгузы ӕппӕты ссад дӕр. Мӕрдты бонты йеддӕмӕ гӕнӕн нӕй лауызтӕ кӕнын. Иумиагӕй йӕ арӕзтой, алчидӕр арӕзта йӕхи хӕдзары ӕмӕ йӕ тынгдӕр арӕзтой нӕуӕг зианджынтӕ чи уыди, уыдон иннӕтӕ дӕр арӕзтой. Махмӕ лауызтӕ кодтой, чъесийыл дӕр чъесийӕ хуыдтой мӕ чъеситӕ арӕзтой. Мӕнӕ турнетӕ сысджытӕ аразын, сӕумӕ арӕзтой мӕ песы вӕрдтой мӕ уый кодтой кӕрдзынтӕ. Фӕлӕ стӕй фӕстагмӕ фӕзынди мӕ носы тебӕтӕ мӕ уый райдыдтой кӕнын. Изӕры фынгыл ӕрӕвӕрынц лауызтӕ, сцӕттӕ ма кӕнынц хъӕдурдзӕхдон ӕмӕ фых хъӕдур. Дзырнатӕ куыд мӕнӕу, афтӕ нартхорӕй дӕр. Бинонтӕ ӕрбадынц фынджы фарсмӕ, хистӕр скувы Хуыцаумӕ ӕмӕ рухс зӕгъы, чи фӕхъуыд уыдонӕн. Дзырдтой-иу, зӕгъгӕ, дыккаг лауызгӕнӕны фынгыл хъуамӕ уа нартхоры дзырна, фӕлӕ-иу нартхор кӕмӕ нӕ уыдис, уый-иу сарӕзта мӕнӕуӕй дзырна. Махмӕ мӕнӕу хорз зайы, хуссар Борсӕрӕн мӕнӕу нӕм тынг зайы, мӕ-иу мӕнӕу зырнатӕ сарӕзтой. Мӕ-иу хосы лауызгӕнӕны кувинӕгтӕ фӕззӕджы рсӕттӕ кодтой, ныссыгъдӕг-иу сӕ кодтой, мӕ сӕ хицӕн ӕрывӕрдтой. Мӕ сӕ стӕй лауызгӕнӕн ӕрбахастой, мӕ-иу хъӕдурзӕхтон дӕр сӕттӕ уыди йӕ масала ӕмӕ зырнайӕн дӕр. Лауызтӕй уынгмӕ ничи хаста ӕмӕ дзы бинонтӕй дарддӕр никӕмӕн уыдис бахӕрыны бар. Нӕ адӕмы царды лауызгӕнӕнӕн ис стыр нысаниуӕг, уымӕ гӕсгӕ йӕм алы бинонтӕ дӕр сӕхи цӕттӕ кодтой развӕлгъау ӕмӕ бӕстонӕй. Оттаты Алена, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ спортсменты радон ӕнтыст. 200 спортсменӕй фылдӕр сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты боксӕй се хсӕн нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ бацахстой призон бынӕттӕ. Боксертӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ зӕгъӕм нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕимӕ. Сызгъӕрин ӕмӕ бронзӕ майдантӕ рамбылдтой нӕ республикӕйы боксертӕ ӕхсӕнад «Динамо»-йы ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты боксӕй, кӕцытӕ уагъд ӕрцыдысты горӕт Грозныйы. Уыдоны хайад райстой 200-ӕй фылдӕр ӕвзонг спортсмены. Къуырийы дӕргъы уагъдцӕуӕг ерысты сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой Цӕгат Кавказы федералон зылды тыхджындӕр спортсментӕ, кӕцытыл цӕуы 70 ссӕдз азтӕ. Ерысты тӕрхонгӕнджыты сӕ физикон цӕттӕдзинадӕй дисы чи баппӕрста, уыдоны хсӕн уыдысты Хуссар Ирыстоны боксы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Престижон ерысты фыццаг бынат бацахста Куымӕридтаты Родионы хъомылгӕнинаг Тыбылты Александр. Тренер Коцты Вадимы хъомылгӕнинаг Коцты Артур та бацахста ӕртыккаг бынат. Куымӕридтаты Родионы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвзонг боксертӕ ерыстӕм сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Сӕ дыууӕ дӕр хорз равдыстой сӕхи. Кочиев Артур иу рамбылдта, дыккаг полуфиналы фембӕлдис ӕмӕ ӕртыккаг бынаты бацахста. Дебилов Александр дыууӕ хыл ауагъта ӕмӕ тынг хорз хылтӕ рамбылдта тыхджын соперниктимӕ. Дыккаг соперникӕимӕ хыл кодта Краснодарӕй уыдис фаворит Савесыл. Мӕ тынг рамбылдта, тынг хорз довольный стӕм. Мӕстӕй финалмӕ ӕфтахӕстис, фӕлӕ финалтӕ не состоялись, мӕнӕ сӕдӕйрагдӕр ссыдис ӕмӕ финалтӕ нал ауагътой. Фӕлӕ сын допуск сарӕзтой на первенство России. Республикӕйы къухдариуӕгады рдыгӕй спортсментӕн сӕ алыварсон ӕххуыс банысан кодтой тренертӕ. Сӕрмагондӕй бузныджы ныхӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн загъта тренер Куымӕридтаты Родион. Бузныг нӕ фӕнды зӕгъын президентӕн Гаглойты Аланӕн, алыхатт дӕр нӕ фӕкӕсын байда. Мӕ стыр бузныг стӕм спортсментӕм алыхатт дӕр ххуыс у, сӕ хъус сӕм дары. Ноджы бузныг стӕм. Ӕстӕсазон кары категорийы ӕвзонг перспективон боксер Тыбылты Александр равдыста иттӕг хорз ӕнтыст. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы ерысты рамбулын уымӕн ӕнӕнхъӕлӕджы нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ йӕхи цӕттӕ кодта бӕстонӕй. 75 килойӕ бокс кодтон ӕмӕ дыууӕ хала кодтон. Фыццаг хала кодтон чеченецимӕ, дыккаг хала кодтон сомихагимӕ. Уыдысты тыхджын соперниктӕ, фӕлӕ сӕм подхуццам ссардтам ӕмӕ сӕ рамбылдтам. Ӕнсӕттӕ кӕнӕм первенство Россиимӕ ӕмӕ уымӕ тынг дзӕбӕх результатимӕ ссӕм хсӕвфарс. Синтезты фӕстиуӕгӕн ныр спортсментӕн сӕ бон уыдзӕн Уӕрӕсейы чемпионаты хайад райсын, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн апрелы мӕйы Дзӕуджыхъӕуы. Гобустагондӕ Кокойты Александр информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртынӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 3 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бон 13 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмӕл нӕ радон фембӕлдмӕ.